Xwb lom zem tag tag. Peb pab pawg, yog no ces yog zoo zoo sab plaws yog peb pab pawg dawb tiag tiag, cuag tau twg. Dawb cuag tau twg. Them them yog no ces peb pab pawg yog no zoo nraug ntawd. Peb qab nab tib pab zoo nraug ntxiag. Mus nab dab tuag ces kuv xwb na. Laus kawg li, hwj txwv ntsuab xiab xwb na cov yawg na. Txawm zoo li cas los nej txhob xav cas thiab, peb lub neej ces khwv khwv tuaj thaij nas puag tim roob no xwb. Cov mus thaij los mus, ho cov zoo li cas los mus ua nyias ua nyias zaj li. Pawg lug no xwb. Tuaj thaij nas rau puag tod, ho siab kawg li. Cov mus thaij nas zom zaws li na. Sib tw mus thaij nas zom zaws na. Yog lub neej ua nas no mas khwv kawg nkaus li. Nej yuav tsum tau txhawb nqa na, tsis txhawb nqa tsis muaj zog ua li na, vim tias khwv npaum li no thiab. Khwv npaum no ib hnub no laib txog 20 tawm nas this thiaj laib. Li ntawd xwb na, coj nej saib no xwb.